Catherine Martin le dol. Irvmouth Cian Corla. Mar glasach Tom Tumanta chun ar nachfaní nádura a chuimhnú. Masmise go í an Gaeilge cean na hacfaní is tábhachtaí atá gin sa tír seo. Feictar dumsa mar sin go gahan an rialtas seo leis an teanga cosú le gach acfan nádura eile atá gin. Gan policy chuí chun í a curcan cin agus ag bra an omarcha ar iireachtaí pásanta éonarcha. Is just an rudé go nearna an tara culture Irica agus Gaeltachta cúpla focail a léamh de ísin ar gohan chun seachtain na Gaeilge a Calura. Ach, seo an tara céine nach gapan go bhfuil an Gaeilge tábhachta go leor le fealm cé go bhfuil sí freagrach astí sa rialtas. Is just an rud go bhfuil 2 milliún le cathab ar ceantar Gaeltachta faoin phlean fiche dahad, ach tá sin anmheog I gcomparáid le ceantar eile. Bei billiún le cathab ar ceantar chuatha agus 2 billiún ar ceantar urbacha. Tá fáinne fi a cruthú ag an bolasaí seo. Déantar níos lú in eisíochta sa Gaeltacht, fágan an tíos óg ar thóir na neisne a thugan na cathracha dómh, agus bíonn leiscéal ag an rialtas seo níos lú in eisíochta a dhéanamh sa Gaeltach a rís agus a rís eile. Is just freisin go bhfuil an taoiseach sásta an Gaeilge elam agus í a úsáid a bhinnic agus a dhéanann sé. Ní cór beag bean a dhéanamh a seo. Tá sé in ná riire inspirádach go rachach taoiseach na tíre I mun fealama agus labhairt na Gaeilge. Ach, gan bart de réir bríthir ar folasa teanga is cuma céimhéad pop-up Gaeltachtaí a freaslíonn an taoiseach orthu. Feictar dumsa go gahan an rialtas le gearcéim na Gaeltachta agus cruachas na teanga cosúil le gearcéim na Heráda agus cruachas na timpachta. Le go leor rudaí deasa beaga go féidir lo tweetáil agus roinnt ar lína. Ach gan éon substance ag gach éon tumantas de carta bunúsach teanga agus céimhnú na Gaeltachta. Bei bás an fíorsaigh ag an teanga má leanan seo, ach bei tweetna deasna ag Fine Gael an bailach ar fad, agus bheadh sin deas.